Lugupeetud Laur Karu, pere, lugupeetud kohalviibijad, sõbrad, tuttavad. Minu nime on Avo Aaldo Mikkelsaar, ma olen varem kõnelenud Rutt Mikkelsaar abikaasa. Ja tahaks meenutada mõnda momenti, mis on seotud Laur Karuga ja tollaegse tegevusega. Kõigepealt tudengi põlves, mul on siin kirjas, seda ei näe, aga ma loen ette teile nii palju, kui ma mäletan sellest, mis ma kirja panin unetutel öödel. Kõigepealt ma hakkasin kunagi tudengi põlves alguses kohe tundva huvi meditsiinigeneetika vastu ja otsisin võimalusi lähemalt tutvuda selle alaga. Ja siis rääkisin minu vanem vend Rait Mikkelsaar, oli sellest rääkinud Aksel Eestiga hilisem maalikunstnik ja ütles, et kõige parem oleks pöörduda professor Elmar Karu poole. Tema oli vanal heal ajal kõva pärilikkuse teoori austaja ja nii ma tegingi ja pöördusin tema poole. Tema ütles mulle nii, et praegu on kõige huvitavam aeg selles mõttes, et on hakatud inimese kromosoomi uurima. Aga Eestis ei tegele sellega keegi. Ja siis aga kuidas, ja et oleks võimalik ka kirjandust kätte saata, sellepärast, et tema vanem poeg, kes praegu on professor juba ammu, et tema on Moskvas ja tema saab hankida kirjandust. Ja nii oligi. Mul on reliikviana 60 aastat olemas niisugune artikkel, mille Toomas Karu tõi siia Tartusse pealkirjaga Nuclei and Sex. See ei ole seksuaalsusega mingit pistmist, aga siiski ta näitab tuumade sugu ja kromosome tuunimist. See on kõvalkandjal informatsioon. Esimene artikkel, mida ta sai Lenini nimelisest raamatukogust. Vaab, mäletan. Ja sellega saigi alguse minu isiklik suhe Karude perekonnaga, sest sellest sai algusega tegelikult ka meditsiinigeneetika ja Laur Karu ja professor Elmar Karu olid koos ka meditsiinigeneetika Tartu osakonna või õigemine Tartu meditsiinigeneetikute seltsi loomisüritusel 26. juunil 1980. Nii et sügav kummardus meditsiinigeneetika arengu nii-öelda aluspanija. Aga päris lugu. Laur Karuga hakkasime tihedamalt kokku puutuma tööalaliselt. Kui ta tuli ümpi direktoriks 1981 ja oli seal kuni 1986 aastani, mitte 85, vaid 86 oli veel direktoriks. Ja no, varem olime Laur Karuga muidugi nii-öelda peaaegu, et perekondlikus suhtes, sellepärast, et kuna minu tulevane abikaasa oli samas rühmas, kus Laur oli, siis oli seda kokkupuutumist nagu rohkem. Aga nüüd teadusosas aeg, mille Laur Karu tuli teadusinstituuti juhtima, oli tegelikult see instituut, mida nimetatakse nüüd ümpiks, üld- ja molekulaarpatoloogi instituut, oli tegelikult üsna uus nähtus kõrgemate õppasutuste ülikoolide hulgas, sellepärast, et isegi määrus, tüüpmäärus kinnitati alles 84. aastal Moskvas ministri poolt, nii et ei olnudki veel õigemini alust, mille peal nii-öelda tõsiselt töötada. Nii et võiks öelda nii, et 5 aastat sai töötada nagu ebaseaduslikult. Laur pidas kõige esmaseks ülesandeks tema muidugi hoida instituuti koos ja garanteerida nende põhiliste riiklike programmide elluviimist, mis tollal olid, sest tollal oli niisugune, nagu Lembi Talgipõtt ütles juba, et oli niisugune üsna aktiivne aeg ja lausa hulgi loodi igasuguseid riiklike programme, küll molekulaarbioloogia, kardioloogia, küll biotehnoloogia ja nii edasi, kõik eesmärgi, absoluutselt kindla eesmärgiga Ameerikast ette jõuda. Aga peale nende riiklike programmide pidas Laur muidugi väga oluliselt ka teisi suundi. Ja no, siin on immunoloogiat ja mikroobioekoloogiat ja ka toitainete imendumist sooles, mille uurimis juhtis Agutamm.
kust pärinevad materjalid, mille alusel võiks Lauri tegevuse üle nii-öelda hinnangut anda? Minul on olemas, esiteks kaks asja on avalikustatud, need on Horisondis 84. aastal nr. 2 andis ta intervju 24. aastal andis ta intervju Indrek Rohtmetsale ja suurem ülevaade ümpi tegemusest 1979-84 andis kirjutas ta Nõukogude Eesti tervishoiust 1985 nr. 2. Ja siis oli veel viis isamaalist kõnet, mis ei ole veel avalikustatud, need on trükitud kujul mul olemas ja põhiliselt on need pühendatud ümpitegevusele iga aasta jooksul, mis ta juhiks oli, tavaliselt arstiteaskonna päevadel, sealt aasta lõpul. Oma ümpi viienda aasta juubelikõnas 1. märtsil 84 rõhutas Laur Karu teadus, et teadusasutuste saavutusi või teadussaavutusi tuleb juurutada praktikasse ja see on üks esmane ülesanne, mis peaks olema teadusel. Ja siin on näha, et tol ajal 24. aastal oli ümpi ühes oma parimas vormis, mille me oleme siin kõik aulas üles võetud, ilusasti kompleksis siin oli meid ja selle ajal valitses ikka tõeline teadusentusiasm. Ja et teaduslikus töös teadlane läbi ei põleks, sest teadlastel on omane see, et nad uurivad, juhu, neil on tohutu uudissimu ja nad unustavad kõik, mis nende ümber on. See on klassikaline teadlane. Et seda nii-öelda natukene rahus hoida, et seda läbi põlemist vältida, siis on vajalik sotsialistlik võistlus. Ja teadustöö stimuleerimiseks ümpis korraldati siis kollektiivi sidumiseks pidusid, pidulike üritusi ja seda peab tõesti tunnistama eelkõneletel õigus Laurol ja Laati esirinnas. Ja seal ei olnud mingit küsimust selles, et ta oleks nüüd direktorina kartnud millekki osa võtta või nalja teha või nii edasi, ta oli ikka esirinnas. Ja ühel, ma mäletan jõulupuhul, ma mäletan ka muidugi kui nii Kolla või täpsemalt öelda alias Nikolai Laanetu esines seal tõepoolest väga edukat jõuluvanana. Siis selle sotsialistliku võistluse keitkus anti tänukirju, premeeriti, näid tänukirjad on täname teid ümpi patoloogia instituudele pühendatud tegevuse eest ja soovime edu edaspidiseks. Ja siis, aga see sotsialistlik võistlus ei olnud mingi nalja tegemine. Ausalt öeldes toetasime ka rahaliselt kolmandate laste sündi. Ma ei hakka nimetama konkreetselt kolleege, sest said selle tulemusena oman kolmanda lapse, mis oli väga positiivne. Nii, aga see ei olnud mingi nali ja sellepärast, et üleliidulselt võeti seda asja tõsiselt. Lauri direktoriks oleku ajal saime 82-83 aastal saime preemiat ja ka 87. aastal, kui Laur oli juba kliinikus tagasi pea arstina, siis saime veel punalipu ja siis saime veel esimese rahalise preemia. Ma ei ütle, kuidas me seda jagasime. Aga see sotsialistlik võistlus oli üks väga oluline asi stimuleerimisel. See pärineb juba tegelikult meditsiini kesklaboratooriumi. Meil oli siis juhtkiri. See juhtkiri oli selline. Hoolimata meditsiini kesklaboratooriumi töötajate suurest töökoormusest otsustas laboratooriumi isikuline koosseis nagu üks mees vahvalt kaasa lüüa meie üleüldisele suurriiklikule üritusele. Juba vara hommikul iga töötaja tundis kerget värinat südamest, sest ta teadis, et tänane päev on kuidagi eriline. Suur algatus elab edasi. Laupäeva, kuid ei ole enam töösaangarluse üksiknäitajad, vaid üldrahvalik liikumine. Põksuva südamega haarati rehad ja labidad, kirved ja kangid, ja asuti töörindele ümpi, võtan tollal vetkesklaboratooriumi hoone õue puhastama. Nagu ime väel kadusid laboratooriumi hoovist prügi mäed, kastid, kolud, lillepeenartel ilmusid lehekulu alt välja esimesed kevadlilled. See on vaid otsene tulu,
mida andis hoogne ühistöö, kuid ei maksa unustada ka ürituse kasvatuslikku mõju. Täna töötasime me tasuta oma vabast ajast kõrgema tööviljakusega. Nii. Laur muidugi oli suur organisaator, see on selge, tänu tema aktiivsusele organiseeris ka ümpi põhilised, ümpi kollektiiv ees on ja Laur Karu, või tähendab Kallik Hans Kaljukorn teadusosakonnast asetäitjateks oli Laur Karu ja kõneleja, organiseerisime vabariikliku üleliidulise osavõtuga teaduskonverentsi biotehnoloogia kohta Käärikul. See oli väga tõsine üritus ja Moskvast ja teistest liiduvabariikest lähikondast oli hulk inimesi siin kohal, muidugi peale Tartu ka Tallinna, see on see kollektiiv, kes juhtis seda. Ja see sai niisuguse positiivse hoiaku, et 5 aastat hiljem juba tehti ka uus Käärikul üleliiduline konverents, mis jäi ka viimaseks, arvestades seda, millised suured muutused toimusid ühiskonnas, mis oli siis juba pühendud geeni- ja rakutehnoloogiale. Laur Karu nägi isiklikult üsna palju vaeva selleks, et saada ümpile lisavahendeid, vaatamata selle, et me olime seal riiklikes programmides ja nii edasi, raha oli ikka vaja. Ja siis ta sõlmis ka mitmed niisuguse arenduslepingud, näiteks katsetootmiseks sõlmis Laur Karu ümpi direktorina ja mõttus, ma ei mäleta, mis tees nimi oli, Miina Harma kolloosi esimehena ka spetsiaalse lepingu baasi loomiseks, mis loodi ka hiljem ka, või ka reaalselt hakkas töötma, mille eesmärgiks oli teaduslik tehnilise progressi kiirendamise ja teadussaavutuste kiirema praktikas ja juurutamise eesmärgi. Laur Karu ja Ants Kallikorn sõlmisid ka hausalt öelda suurem määr raha saamise eesmärgil ka lepingu desintegraatoriga, mida juhtis Johannes Int, kes püüdis saada oma preparaadid Lao-8 ja I-1 ka selge teadusliku alust, sest see oli väga populaarselt muutunud ja me pidime teadusliku tõestama, kas on halb või hea. Ja siis ka Raik Mikelsaarele osteti Laur Karu initsiatiivel Jaago Silla gruppi jaoks siis spetsiaalsed pressid, millega sai aatomimudeleid nii-öelda luua ja need olid üsna populaarsed ja patenteeritud minu arust üle 10 riigi maailmas. No, ruumiprobleemid, missugused on tuleviku plaanid, vastas Laur Karu, et ikka põhiliselt on need seosed uue hoonega. Aga huune hoonega oli niisugune asja, et me saime küll ministrite, Eesti Enestve ministrite nõukogul ka selle keskkooli, 5. keskkooli hoone Lutsu tänaval kasutuseks, aga ja sinna pidime planeerima, remontima seda, sinna taha veel ehitama suure halli ja katsetootmist arendama, aga see arusaamatul moel põles enne maha, enne kui me sellega kaugele jõudsime. Nii, aga siis tekis niisugune võimalus, et Liidu ministrite keskkomitee eraldas Tartule raha, Eestis raha selleks, et luua geeni- ja rakutehnoloogia biokeskus. Ja Laur Karu pani sellele, võttis osa selle nii-öelda diskussioonist, selle arendamiselt ja üsna palju suur lootusi selle keskuse või biokeskuse loomisele ja isegi oma kõnes ütles niivisi, et sellega oleks on nagu suur perspektiiv rajatud teaduse arenguks, aga ta loodab väga, et see ümpi struktuuri ei lõhu ja ei lõhu ka teisi struktuure, mis selle ajal siis olemas oli. Aga tegelikult läkasi teisiti. 29. aprilli 1986 allkirjastas ülikooli rektor Koop käskirja, mille alusel ta lõi ümpile uue struktuuri, kus terve osakond oli ära viidud ja alles oli jäänud 4 osakonda. Siin muidugi on huvitav see, et rektori käskiri baseerub, nagu seal on kirjutatud,
rektor käskirjale 26. märtsist 1986 ja ümpi nõukogu otsusele 31. märtsist 1986. Võib-olla Lemmik mäletab seda aega, aga see on tore aeg, kus rektor ütleb enne, mis teha on ja siis nõukogu otsustab, et nii oleks vist ikka õige. Nii. Aga siis veel 86. aasta lõpul, kui Laur pidas oma viimase kõne arstelskonna päevadel, ütles ta niivisi. Lugupeetavad külalised ja nõukogu liikmed. 86. aasta on olnud ümpile teatud reorganiseerimise perioodiks, mille käigus instituudi siseselt tugevnes laboratooriumide osakondadesse koondumise printsiip. Mitte ühtegi sõna, mitte ühtegi kriitilist märkust selle kohta, et reorganiseerimise käigus võeti arstiteaduskonna instituudist ümpist ära tervelt kolmandik koosseisust. Terve molekulaarbioloogia osakond koos tema juhi Artu Linnu ja hiljem biokeskuses ja tümbris ilma tegevad õpilased Andres Metspalu, Mart Ustav, Toimo Maimed. Tuleb tunnistada Lauri oskust olla diplomaat ja eri olukordades mitte nii-öelda tekitada teravaid olukordi ja suhtuda rahulikult ja mõelda sellele, mis edasi saab. Ja pärast ümpis alles jäänud üksuste 86. aasta tegevusest ülevaatamisel lisab ta. Nagu selgus instituudi tegevuse lühiülevaatest, iseloomustab meie tegevust järjest enam koostöö TRÜ allasutustega, eriti Tartu Riigikogu Ülikooli arstiteaduskonna kateedritega ja sellest tulenev suurem kompleksus uuringute läbiviimisel. Oleme arvamusel, et sellise koostöö suund on perspektiivne ka edaspidi ning üha enam tuleb siduda teaduslik töö selle tulemuste juurutamisega meditsiinipraktikasse, kasutada selleks juba tervishoiu võrgu vahendeid. Vastav põhimõtteline kokkuleppe selleks on olemas Eesti NSV tervishoiuministeeriumiga. Ümbi kollektiiv püüab ka edaspidi anda oma parima. Ja hea muidugi positiivne uudis oli ümbi jaoks tallal, et 86. aasta oktoobri lõpus sai ka ümpi kõrgemasse kategooriasse töötasustamise alal. Ja ümpiga jätkas Laur üsna tihedat koostööd ka pärast. Konkreetselt, kui ta 87. aastal juba oli või 86. aasta ilmselt lõpus, aga see oli ilmselt päris lõpul, kui ta kliinikumi või kliinikuse tagasi läks. 87. aastal, kui ta oli juba Maarja Mõisa haigla veearst, eraldas ta septembri kuussel kaks poolt laborandi ametikohta ja veel novembris pool ametikohta immunoloogia laborile võimaldamaks teha need kaasaegsed kliinilis immunoloogilise avartoorseid uuringuid ja võtta tulevused kasutusele haiguste diagnostikas ja haigete ravi. Tänan tähelepanu, slava Ukraine!